Maranata, Señor ta biniendo, shete di mart, purba pa bo mes. O purba i mira ku Señor ta bon. Bendishoná ta e hende ku ta tuma refugio den dje. Salmo 34, versíkulo 8. Kon nos por konosé Dios su bondat i amor pa nos mes? E salmista ta bisa nos, No pa tende i sa, lesa i sa, òf pa kere i sa, pero pa purba i mira ku Señor ta bon. Na lugá di dependé riba e palabra di un otro, purba pa bo mes. Eksperensia ta e konosementu ku ta resultá for di eksperimentu. Religion eksperimental ta e loke ku tin mester di dje aworakí. Algun hende, sí, un gran kantidat, tin un konosementu teorétiko di e bèrdat religioso, pero nan nunka a yega di sinti e poder renovador di grasia divino riba nan mes kurasonnan. Nan ta kere di e furia di Dios, pero nan no ta hasi ningun esfuerso serio pa skapa for di dje. Nan ta kere den shelu, pero nan no ta hasi ningun sakrifisio pa optené. Nan konosé un remedi pa piká, pero nan no ta us'é. Nan sa loke ku ta korekto, nan konosé loke ku ta bon, pero nan no tin amor p'e. Tur e konosementu ku nan tin lo no hasi nada otro ku solamente oumentá nan kondenashon. Nunka nan a purba i a siña dor di eksperensia ku Señor ta bon. Pa bira un disipel di Kristu ta nifiká pa ninga e ami i sigui Hesus dor di tantu e bon reporte komo e mal reporte. Tur indulgensia karisiá ku ta stroba nos bida religioso mester wòrdu kòrtá kitá afó. Nos lo hasi esfuersonan i hasi sakrifisionan ku ta bal mesun tantu ku e balor di e meta ku mester wòrdu alkansá? Tur amistat ku nos forma, ounke kon limitá ku e por ta, ta ehersé sierto influensia riba nos. E midí ku nos entregá na e influensia ei lo wòrdu determiná dor di e grado di intimidat, e firmesa di e relashon i e amor i respèkt pa esun ku nos ta asosiá kuné. Asina, dor di konosementu, kontakto i asosiashon ku Kristu, nos por bira manera dje, e ehèmpel perfekto. Komunion ku Kristu, ki inekspresabelmente presioso! Ta nos privilegio pa disfrutá di tal komunion, si nos busk'é, si nos hasi kualkier sakrifisio pa sigur'é. Asina, tur hende por, pa medio di su propio eksperensia, konfirmá ku Dios ta berdadero. Juan tres, versíkulo 33. E por testifiká bisando, Mi tabata tin mester di yudansa, i mi a haña esaki den Hesus. Tur nesesidat a wòrdu suplí, e hamber di mi alma a wòrdu satisfasé. Mi ta kere den Hesus pasobra e ta un Salbador divino pa mi. Mi ta kere e Beibel pasobra mi a diskubrí ku e ta e bos di Dios na mi alma.